ja jet ai, n jet ai ngu hpe gaw, wan hte jam ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a makam masham ni jet ai, n jet ai ngu hpe gaw, hpa baw hte jam ai ta? Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw hte chyeju akyu ara gaw ahkying ten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e, nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, tut nawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni ngai hte rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, jet ai makam masham ngu ai ga baw hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai hku re. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte byin hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni gaw anhte akyu hpyi taw ai mahtai rai yang mung rai taw chye ai. Nkau mayak manghkang ni gaw anhte akyu hpyi ai majaw anhte lu ai mahtai re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mi sha tsun sai, ja jet ai hpe gaw wan hte jam ai, wan hte jep ai. Dai ni anhte a makam masham jet ai, n jet ai ngu hpe gaw, Karai Kasang gaw dai ni mayak manghkang hte galoi mung jen jep chye re ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai hku re. Chyum laika, Petru a shagun ai laika 1, daw kaba 1 kaji 6 hte 7 hpe hti na, nanhte a jet ai kamsham myit gaw, wan hta e chyam yu ai hkrum nhtawm, hten mat chye ai aja hta grau hpu ai rai nna, Yesu Hkristu a dan pru ai nhtoi hta e, dai gaw shakawn kungdawn ai hpung shingkang hte arawng sadang rawng nga ai arai tai wa u ga, ya jahkring jahkra e gunglau amyu myu hte nanhte yawn hkyen hkrum nga myit timung, dai hkye hkrang la ai lam a gawp e nanhte grai kabu gara nga lu myit dai. Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi gaw, nanhte a jet ai kamsham myit hpe gaw, wan hte chyam yu ai hkrum nhtawm, wan hte chyam ai ngu shaloi mayak manghkang hpe tsun ai. Anhte dai ni kalang marang anhte asak prat hkrun lam hta, yak hkak ai jam jau ai lam ni nga ai. Rai gaw, ndai hpe anhte gaw hpa baw ngu mu chye ta ngu shaloi, n kaja ai hku mu chye. Ndai gaw chyeju nan n re ngu na anhte mu chye. N re, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, anhte a makam masham hpe Karai Kasang jep ai lam mung rai nga ai ngu hpe, dai ni mungga hta mu lu. Dai majaw anhte a makam masham jet ai, n jet ai ngu hpe, wan hte jep ai. Dai wan gaw hpa baw ta ngu shaloi, mi sha tsun sai, anhte a asak prat hkrun lam hta e, anhte gaw byin hkrum hkra taw nga ai mayak manghkang ni re ngu hpe chye na shangun mayu ai. Yawng hpe n tsun mayu ai, anhte kamsham ai kashu kasha ni hta, kaja wan Karai Kasang kaw sit shang nga ninglen, Karai Kasang hta aten la nga ninglen, Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ninglen, anhte n myit da ai zawn e manghkang ni dai byin wa na ra ai. Ndai byin wa shaloi dum ga, Karai Kasang anhte a makam masham hpe jep taw nga ai ngu hpe dum ga, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, dai zawn re ai mayak manghkang agung alau hkrum wa ten hta, hpa baw galaw na ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hta anhte matut matut na, da ting na, kabu gara ai myit hte anhte shawng de shanang na matu re. Dai majaw gaw, hten mat chye ai aja hta grau hpu ai rai nna, dai ni anhte a makam masham jet ai n jet ai ngu hpe Karai Kasang jep dat ai shaloi na, jet ai makam masham gaw aja hta grau hpu nga ai, aja hta grau hpu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kaja wa nan anhte ndai makam masham, jet ai makam masham hta anhte sak hkrung nga ai rai jang gaw, Yesu Hkristu a dan pru ai nhtoi hta e, dai gaw shakawn kungdawn ai hpung shingkang hte arawng sadang rai nga ai. Shakawn kungdawn ai hpung shingkang hte arawng sadang re. Karai Kasang mai kaja ai ngu ai lam gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai hpe shakawn na matu re. Dai rai majaw gaw, anhte kaw byin nga ai mayak manghkang hpe galoi mung n kaja hku hpe n myit kau ga. Mayak manghkang hpe gara hku na anhte chye na shangun mayu ta ngu shaloi, yawng hpe n ngu mayu ai, mi sha tsun sai, dai nkau mayak manghkang nkau mi gaw, anhte na asak hkrun lam hpe, anhte a makam masham gade ram jet ai n jet ai ngu hpe, Karai Kasang gaw jep taw re, jep taw re. Dai hpe galoi mung myit dum ga. Matut na mungga hta hpa bai tsun ai ta? Ya jahkring jahkra e gunglau amyu myu hte nanhte yawn hkyen hkrum nga myit timung, ndai jahkring mi na laman hte hta chyawm me gaw, anhte gumlau amyu myu hte yawn hkyen ai hkrum na re. Ndai gaw hpa baw ta, Karai Kasang anhte hpe jep taw nga ai wan rai nga, wan. Dai majaw, anhte gaw byin na re ai, hkrum na re ai, yak hkak ai lam, yawn hkyen ai lam, byin wa na re, du na re, rai timung, ndai lam mahkra gaw, hpa baw ta ngu shaloi, na a makam masham gade ram jet ai ngu hpe, dai ni jen jep taw nga ai mabyin lam re. Dai majaw, kyu hpyi taw nga ninglen jak hkak ai, kyu hpyi taw nga ninglen jam jau ai, kyu hpyi taw nga ninglen anhte a myit mada da ai mabyin lawng lam ni she anhte kaw byin pru wa wa rai, re taw ai nga jang, dai ni nang dum ga, dai ni ngai hpe Karai Kasang jep taw nga ai, jep hkam mu, jep hkam mai wa na asak hkrun lam hta galoi ma n hkrat sum ai, shaman chyeju byin ai. Sampoi jep ai, jep hkam ai wa she awng padang lu re. Dai rai majaw gaw, dai gaw gade ram na hkra dang re, jahkring mi sha re, jahkring, jahkring. Ndai jahkring na laman hta anhte kaw byin hkrum hkra ai, gumlau ai lam amyu myu, gumlau ai lam amyu myu, anhte a prat hpe jahten sharun na, anhte a prat hpe e dingbai dingna jaw ai, ning re ai, gumlau ai lam amyu myu hpe anhte hkrum na re da. Rai timung, hpa baw galaw na ta ngu shaloi, ndai gumlau ai lam gaw jahkring mi sha re, jahkring mi sha re, jep taw nga, wan hte jep ai, kahtet gaw kahtet ai, dinghkring mi sha re, dai jep ngut ai shaloi, kaja wa jet ai gaw, grai manu dan ai lam re. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte dan re hkrum nga ai rai timung da, dai hkye hkrang la ai lam a gawp e, anhte hkrum ai rai timung, Karai Kasang gaw bai anhte hpe hkye la. Dai majaw dai hkye hkrang la ai lam a gawp e, anhte langai hpra gaw kabu gara nga lu myit dai da. Dai Madu Yesu Hkristu a marang hta, yak hkak jam jau ai agung alau amyu myu, anhte kaw byin hkrum hkra wa ai, du wa ai, yawn hkyen ai lam amyu myu du na re. Rai timung, ndai lam ni mahkra gaw jahkring mi sha re, jahkring mi sha re. Dai rai majaw gaw, ndai lam ni yawng mahkra a gawp e, anhte gaw dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai ngu ai chyeju a majaw, grai kabu gara re, grai kabu gara. Dai majaw, ndai yak hkak tsin-yam, ndai manghkang, ndai agung alau kaw na, anhte hpe shalawt ya lu Yesu re. Dai Yesu gaw anhte hpe shalawt ya shaloi na, anhte na matu grai kabu hpa re, grai kabu hpa re. Dai rai majaw gaw, anhte a makam hpe jep taw ai gaw, anhte a mayak manghkang ni re nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte kaw byin nga ai mayak manghkang nkau mi gaw, anhte akyu hpyi ai mahtai mung rai nga ai, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, akyu hpyi ai mahtai ngu shaloi amyu myu nga ai. Akyu hpyi ai mahtai amyu myu nga ai. Dai shaloi, mayak manghkang ndai mung, nang akyu hpyi ai a mahtai langai mi re ngu hpe galoi mung myit dum ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, jet ai makam masham hta anhte asak hkrung nna, aja lungseng hta grau ai, hpu reng ai, Karai Kasang a shakawn shagrau ai lam hpe e anhte hkam la lu ai ni rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hpe galoi ma jep hkam ai asak hkrun lam rai ga, jep hkam magang, anhte a asak hkrun lam hta e mai kaja ai ngu ai, arawng pru magang, chyeju pru magang, shakawn na lam law magang re. Jep n hkam ai wa na asak hkrun lam chyawm gaw, awng ai re mung n chye, n awng ai re mung n chye, hpa mung n chye, kaman sha re. Dai majaw, jep hkam ga, dai jep ai aten hta machyi gaw machyi na re, nyam gaw nyam na re, rai timung, mungga hta anhte da ting ga, hkam sharang ga, Karai Kasang mauhpa chyeju shaman na re, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga.